Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah aliyul azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn ban sigom donya hana keucuali. Uroe nyoe geutanyoe ka tapuasa adalah leubeh kureueng mungkin ka 20, mungkin puasa ke-20. Di sinoe lôn ingin lôn peugah haba nyang mungkin berbeda, walaupun judul lôn peusampoe bunoe bèk lé teungeut bansa lôn beudôh atau tameurapat droe, tameusaboh droe. Uroe nyoe hana lé keucuali, karena seuteulah tadeungoe kondisi Aceh uroe nyoe, nyoe ibarat breueh ka jeuet keu bubur. Nyan ibarat boh pisang ka jeuet keu seuleunghok, ka jeuet keu tiek nyoe keudeh han jeuet lé taolah untuk makanan laén. Memang seuleunghok teutap seuleunghok. Meunyoe memang bubur ka jeuet keu bubur. Tapi kiban seucara geutanyoe bèk tapiôh untuk tapike olahan laén. Bahan ka lheueh takirém mandum keu droe-droe mandum dari seujak siaran langsung ulôn tuan nyang ka-ka nyan mandum nyan makna bahan ka tabahas mandum. Arti jih peusoalan Aceh mandum geutanyoe ka tateupeue. Jadi nyan keuban peusoalan Aceh uroe nyoe. Jadi uroe nyoe lôn ateueh nama pribadi dan ateueh nama anggota GAM, ateueh nama bansa Aceh, teutap menyampaikan sikap terhadap kondisi Aceh uroe nyoe, lôn hana lôn piôh-piôh. Akan lôn peulaku, lôn peubuet teuntang Aceh nyoe, peue nyang jeuet lôn peubuet, lôn peubuet laju. Hana lôn deungoe na ureuëng meunoe, na ureuëng peugah meudeh nyan hana lôn peureulée deungoe. Tapi nyang peureulée lôn peugah adalah uroe nyoe bahwa bansa Aceh uroe nyoe harôh meusaboh droe ban sigom donya, hana keucuali. Jadi geutanyoe tameukuat droe teuh. Maka lôn kirém saleuem keu droe-droe nyoe nyang na di dalam partai politik. Lôn kirém saleuem meusaboh. Uroe nyoe lôn kirém saleuem keu ureuëng-ureuëng syedara lôn nyang na lam KPA meusaboh. Uroe nyoe lôn kirém saleuem keu droeneuh mandum, para anggota GAM TNA, GAM TNA inong, ban sigom Aceh meusaboh. Jadi hana keucuali uroe nyoe. Jadi ka lheueh lôn evaluasi, ka lheueh lôn deungoe masukan-masukan dari luwa nanggroe, dalam nanggroe, dari ulama muda, ulama tuha. Mandum uroe nyoe kunci bansa Aceh nyoe, bèk lé saling salah menyalahkan. Tapi uroe nyoe tapeurbaiki keusalahan nyang ka salah. Uroe nyoe tapeusambong nyang ka jroh. Ha, semoga kondisi Aceh leubeh jroh. Nyang jeulaih uroe nyoe Aceh nyoe nyang ka lagée lôn peugah-peugah sabe adalah Aceh nyoe ka lagée Aceh jameun. Aceh masa, peue kheun, Gubernur Ibrahim Hasan. Bahwa Aceh nyoe hana lé meuikat sapeue ngon masalah Aceh keudroe. Tapi Aceh nyoe uroe nyoe ka di dalam NKRI 1000%. Berarti uroe nyoe huköm NKRI, keuputusan-keuputusan NKRI nyan mandum di Aceh hana lé. Kiban cit, geutanyoe tamita solusi. Walaupun ka lagée nyan tamita solusi, semoga Aceh nyoe beukeumbali Aceh nyang bermarwah, bermartabat. Maka syarat jih meusaboh droe. Maka lôn kirém saleuem inoe keu Teungku Malik Al-Haitar, Wali Negara Aceh. Meunan cit lôn kirém saleuem uroe nyoe keu Teungku Muzakir Manaf, Panglima GAM. Lôn harôh lôn seubut keumbali, nyan mandum adalah, peue kheun, sumber jih, dasar jih. Harôh taseubut keumbali. Dan keu mandum, hana lé lôn istilahkan CS uroe nyoe. Lôn istilahkan mandum aneuk bansa. Baik nyang na di dalam meuligoe wali negara, maupun di dalam keupanglimaan Muzakir Manaf, dan mandum nyang na di dalam peusoalan Aceh uroe nyoe meusaboh droe untuk tajak singkapi bahwa Jakarta uroe nyoe ka bermain-main ngon Aceh. Jakarta uroe nyoe ka mengabaikan persoalan kekhususan daripada Aceh dengan ditandai bahwa tanggai, peue kheun, 2021 hana jadeh, 2022 hana jadeh pilkada, nyan bermakna kekhususan nyoe kon karena Malik Mahmud, kon karena Muzakir Manaf, kon karena partai ini, partai itu, tetapi karena memang Jakarta hana lé boh yum terhadap Aceh, walaupun persoalan karena geutanyoe hana lé kompak, geutanyoe hana lé meusaboh, karena geutanyoe hana lé tameurakan ngon rakan wali, malah geutanyoe uroe tamusoh ngon rakan wali. Nyoe nyang akibat teujadi uroe nyoe, maka teumantong na watée. Mari geutanyoe uroe nyoe mandum bansa Aceh, mandum bansa Aceh meusaboh droe taduek pakat lheueh uroe raya. Lheueh uroe raya taduek pakat rayeuk sigoe untuk tabahas peue nyang harus tacok tindakan sikap terhadap kebijakan Indonesia untuk meutunda tanggai 20, tanggai peukheun buleuen, thon 2022 nyoe, menjadi klimaks, pilkada nyang ditunda nyoe bermakna klimaks bahwa persoalan kekhususan Aceh hana lé. Lagée nyang ka lôn peugah bahwa nyoe bu ka jeuet keu bubur, boh pisang ka jeuet keu seuleunghok, berarti han jeuet lé taolah keu makanan laén. Paleng ya tapajoh lagée na aju. Ipada maté deuk pruet, kon meunan, kon meunan. Nyoe, nyang lagée nyoe nyang neuinginkan ulôn droe, dan uroe nyoe le masukan lagée nyan. Maka uroe nyoe lôn cok sikap, saleuem peumulia lôn keu mandum aneuk bansa, baik keu Wali Negara Malik Mahmud dan kepada jajarannya, dan lôn saleuem peumulia keu Muzakir Manaf, Panglima GAM, jajarannya, hana lôn sebut sebagai Panglima KPA, hana lôn sebut sebagai Panglima Partai, tapi lôn sebut sebagai Panglima GAM mantong. Karena nyang tateupeue uroe nyoe meugantoe GAM Panglima na kheueh Muzakir Manaf. Jadi lôn saleuem peumulia keuhadap Muzakir Manaf jajaran. Ha, jajaran mandum lôn saleuem peumulia. Uroe nyoe, lôn ateueh nama GAM bicara konsiliasi ateueh nama GAM bansigom Aceh, bansigom donya. Jadi hana lôn bicara ateueh nama KPA, hana lôn bicara ateueh nama partai. Tapi nyang lôn bicarakan walaupun ureuëng partai, ureuëng KPA, meusaboh droe teuh untuk tabicara masalah Aceh. Ha, nyang taingin lakukan uroe nyoe rekonsiliasi duek pakat rayeuk deungon anggota GAM bansigom donya. Nyoe duek pakat lheueh uroe raya. Ha, nyoe seumoga walaupun hana meukumpôi mandum masa tapi meuwakili. Nyoe nyang lôn maksud uroe nyoe akan talakukan. Bahan ka lheueh lôn jok mandum. Tinggai olah bahan nyan keupeue. Keupeue bahan nyoe teugantung deungon keubutuhan droe maséng-maséng di wilayah-wilayah. Nyoe beumuphom makna nyang lôn keuneuk peugah nyoe. Beumuphom bahwa uroe nyoe peusoalan Aceh lôn hana lé lôn peusampai keucaman. Ka lheueh, ka lheueh lôn kirém bahan. Hana lôn peulé peusalah-peusalah, peuté nyoe peuté, ka lheueh lôn kirém bahan nyan. Ka lheueh na mandum. Uroe nyoe nyang ingin lôn lakukan adalah, dan geutanyoe mandum lakukan adalah taduek pakat rayeuk, tabahas peusoalan Aceh peue nyang harôh tacok sikap. Seuteulah mutlak diklimatkan bahwa MoU Helsinki hana lé makna. Nyang ka lheueh lôn peugah cit. Bahwa UUPA hana lé makna. Nyang ka lheueh lôn peugah cit. Jadi mandum ka lheueh lôn peugah nyan, uroe nyoe ka tapahami nyan mandum, ternyata Jakarta memang ingin mengabaikan, ingin melecehkan, ingin merendahkan martabat bansa Aceh, walaupun memang karena geutanyoe hana lé kompak. Karena geutanyoe ka bubar ini, bubar itu. Nyan ka lheueh lôn peugah cit. Tapi uroe nyoe hana lé lôn peugah urusan nyan, nyang lôn peugah adalah, lheueh uroe raya geutanyoe, walaupun sidroe dua droe, teutap lôn ajak untuk meukumpôi, untuk tabicarakan teuntang Aceh. Peue keu na sidroe, peue na dua droe, peue na 10 droe, peue na 100 droe, baik para ulama muda, para ulama tuha, TNA GAM, TNA inong, bèk-bèk na. Jadi rak le that pih hana peureulèe, nyang na gabuk ulèe mantong. Jadi, di dalam keuseumpatan nyoe, lôn ingin sampaikan bahwa lheueh uroe raya geutanyoe taduek pakat mandum. Lôn akan lôn kiléng mandum bansa Aceh nyang mampu lôn kiléng, peue sidroe, peue dua droe, peue lhèe droe, peue 10 droe, untuk tamupakat, tapeugah teuntang Aceh nyang seusunggoh jih. Teuntang Aceh nyang seusunggoh jih. Jadi, lôn han ék lé lôn bergerak deungon cara-cara lagèe baroe-baroe nyan, ternyata geutanyoe han jeuet talakukan nyan. Karena peue? Le that halang-halang meuhalang. Maka uroe nyoe wajéb tameusaboh droe tu, wajéb tameusaboh droe tabahas peue nyang jeuet harôh tacok tindakan lheueh uroe raya nyoe. Peue harôh tacok tindakan, peue harôh tacok sikap. Nyang ikot dalam rekonsiliasi nyan, welcome. Baik nyan Malik Mahmud, wali negara, maupun, peue kheun lom Panglima Muzakir Manaf, meunyoe geutem ikot, alhamdulillah. Hana geutem ikot, hana peue-peue. Jinoe tapeugöt saboh rekonsiliasi ateueh nama GAM. Tapeugöt rekonsiliasi ateueh nama GAM, bansigom Aceh dan bansigom donya untuk meukumpôi keuneuk cok sikap bersama peue nyang harôh talakukan, keutika kondisi Aceh uroe nyoe ka lagèe nyoe rupa. Jadi uroe nyoe saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, buleuen puasa nyoe hana treb lôn peugah haba, cuman makna nyang lôn keuneuk peugah adalah uroe nyoe, geutanyoe uroe nyoe bèk na lé peurpeucahan di antara aneuk bansa. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Geutanyoe taduek saban, meulagèe doa lagèe sot. Walaupun na nyang ka bunoe, na nyang ka meudeh, nyang ka lheueh lôn kirém bahan, bèk lé lôn ulang. Nyan neuceureuна keudroe mandum dan neupeubeda deungon video uroe nyoe, nyoe beuneuh meuteumèe pahami. Beuneutuoh pahami kiban makna daripada video nyoe, kiban makna bahan-bahan nyang ka lheueh lôn kirém baroe-baroe kon nyan. Nyan seumoga bahan uroe nyoe ngon bahan baroe neupeusaboh. Bahan baroe neupeusaboh untuk jeuet neuolah peue mantong keubutuhan bansa Aceh uroe nyoe nyang meudesak. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak droe mandum, kru seumangat keu bansa lôn bansigom lintas timu nyang ka hana pré-pré neutelepon lôn dan neubi masukan-masukan lagée nyoe rupa. Dan mandum syedara-syedara lôn, baik dari KPA, PA, PNA, PDA, Sira, mandum partai lokal dan partai nasional sekalipun, lôn kirém saleuem keu droeneuh karena kondisi Aceh ka lagée nyan rupa. Ka lagée nyoe rupa, paksa mandum nyoe harôh meusaboh untuk tabahas peusoalan Aceh beusama-sama, baik nyang hana tamong lam partai politik, nyang mantong dong glong timang ateueh garéh peujuangan, teutap harôh meusaboh ngon pihak-pihak nyan, adak taserukan untuk tamupakat, tabicarakan teuntang Aceh. Peue nyang harôh tacok sikap? Lheueh tamupakat tacok sikap nyoe hana sikap beusama lagée harapan bansa, nyan barô geutanyoe akan tabicarakan lom kiban nyang leubeh göt. Jadi nyoe ka lheueh lôn evaluasi berdasarkan nasihat, saran-saran dari ureuëng luwa nanggroe nyang tinggai di luwa nanggroe, di Eropa, di Malaysia, meunan cit ulama muda beusaran lagée nyan cit, bahwa uroe nyoe neutinggalkan pembicaraan meungecam. Nyoe hana lé lôn keucam. Jadi, lôn ikot dari peumikiran para ulama muda, ulama tuha, dan mandum pihak, nyang na, nyang fokus rot Aceh, bék neupikirkan cuak. Tapi roh lôn kheun cit, na aneuëk-aneuëk cuak peue nyang tapeugah nyan, teutap nyoe beda. Aneuëk cuak, aneuëk pengkhianat nyoe beda, ngon cuak beda. Jadi, uroe nyoe geutanyoe mandum aneuëk bansa uroe nyoe nyang fokus rot Aceh, nyoe teutap geutanyoe, tapike nyang jroh. Tameusaboh droe tu nyoe pikeran jroh. Dan seterusnya. Jadi, u mandum aneuëk bansa uroe nyoe, bék lé saling meungecam. Bék lé saling nyalah-menyalahkan. Nyoe bék lé. Karena keutika geutanyoe saling salah menyalahkan uroe nyoe, kon göt nyang akan meulahirkan. Le aneuëk-aneuëk cuak nyang akan beukeumbang. Le aneuëk-aneuëk peungkhianat nyang akan beukeumbang. Justru geutanyoe nyang fokus-fokus nyoe akan diadu domba, akan diteunak seusama geutanyoe lom. Nyoe akan teujadi, akan difitnah seusama geutanyoe lom. Karena bari bahan saling salah meunyalah. Padahai nyang tapeusalah ureuëng nyang salah. Tapi teujadi untuk di dalam peumahaman ureuëng di gampông, terutama pada ureuëng-ureuëng nyang na di bansa Aceh, nyang na di nanggroe, nyang ka jitamong para aneuëk peungkhianat, jitamong saling dihina adoe cit, difitnah adoe cit. Karena dianggap, nyoe keuh momen untuk dipeuhanco keusatuan dan persatuan geutanyoe. Maka dasar nyoe terpaksa lôn harus menyampaikan sikap di dalam video nyoe, mulai uroe nyoe, di puasa 20 sampai seterusjih, lôn hana lé meungecam, malah peue nyang ka lheueh lôn peugah bahan-bahan nyoe, seb deungon ka lheueh lôn peugah bak video-video, nyan keuh bahan real jih. Nyan bahan realita jih. Nyoe beuntoh beda. Nyoe bahasa lôn di dalam video ukeue nyoe nyang berbeda, tapi pikeran, langkah geutanyoe, sikap droe teutap hana beda. Nyoe beuneupahami, syedara-syedara lôn. Bék enteuk jitamong lom aneuëk peungkhianat, nyan peue ka ijok, peue ka ijok péng lé wali neugara? Peue ka ijok péng oleh Muzakir Manaf? Nyan dipeugah lom. Tapi nyan oleh aneuëk peungkhianat. Karena aneuëk peungkhianat hana jidukong cit nyang peuté-peuté laén-laén nyan. Awaknyan nyang na adalah jipeugöt saboh kondisi Aceh nyoe beu tanyoe bék kuat. Nyan nyang na lam pikeran awaknyan. Nyoe takheun keudeh, jak rot deh, jak peugah meudeh. Nyoe takheun keunoe, jak rot deh. Nyoe tugaih aneuëk peungkhianat, aneuëk cuak. Taeu bak-bak statement FB, taeu bak komentar, nyan leumah syedara-syedara lôn. Nyan aneuëk-aneuëk nyang memang ingin Aceh nyoe hanco. Geutanyoe, até tapeugah haba nyoe kon ingin Aceh hanco. Geutanyoe ingin takeumbalikan marwah martabat Aceh lagée harapan bansa, lagée harapan para syuhada, lagée harapan aneuëk TNA agam TNA inong, lagée harapan geutanyoe mandum. Justru tacok langkah-langkah nyoe untuk jeuet tabahas peue peusoalan nyang göt, keu bék lé musoh geutanyoe. Baroe ka lôn peugah tanggai 26 ka lôn peugah nyang buet tu aksi hana jadeh, nyan kana geutanyoe, kana meutamah musoh dianggap. Nah, akhé jih peue le that nyang hambat, maka lôn robah. Strategi peujuangan lôn robah nyoe, strategi beurgeurak lôn robah uroe nyoe. Uroe nyoe tameusapat droe tu, baik ngon wali neugara, Teungku Malik Mahmud Al-Haitar, saleuem peumulia. Baik keupada Teungku Muzakir Manaf, Panglima GAM, saleuem peumulia. Baik dan jajaran, saleuem peumulia mandum. Jadi hana lé lôn peubeda, saleuem peumulia. Baik nyang keu partai ini, partai itu, mandum lôn peumulia uroe nyoe di Aceh. Hana lé lôn peubeda, hana lé lôn keucam, hana lôn sapeue, tapi deungon catatan. Geutanyoe mandum bansa Aceh wajéb meusaboh droe untuk pike teuhadap bansa Aceh. Kon berarti tajak peumulia nyang hana taabaikan teuntang peusoalan. Kon, nyoe bék salah paham. Teutap geutanyoe tabeugrak lagée pikeran awai. Geutanyoe teutap tabeugrak lagée nyang ka tapeugah-peugah. Kareuna mandum aneuk bansa, lintas timu, lintas barat, lintas teungoh, ka meusaboh droe teuh. Tinggai geubri saran oleh lintas timu, oleh lintas barat, oleh lintas teungoh seubahagian kon. Ha, mandum saran nyoe tatampung bahwa Teungku Syeki tulông neupeugét video, bék lé na saling meungecam. Alhamdulillah, göt, masukan göt. Hana lé lôn kecam. Tapi bahan nyang ka lheueh neukirém oleh droeneuh nyan saboh situasi ka dipahami oleh aneuk bansa. Ka na lam até. Ka meusoe soe salah, soe pahlawan, soe segala macam. Nyang ka meusoe. Jadi dalam hal nyoe, uroe nyoe, geutanyoe tapike deungon cara-cara nyang muslihat, arti jih buet maséh, geutanyoe bék karu, bék kaco, bék balo, bék beutulaksana peue nyang taniet nyoe. Maka, oleh mandum aneuk bansa lôn bansigom donya, bansigom Aceh, bahan nyang ka lheueh takirém-kirém peugét laju untuk keubutuhan droe nyang beumuphom. Nyang TNA peugét berdasarkan TNA, nyang mahasiswa peugét berdasarkan mahasiswa, nyang ulama peugét berdasarkan ulama, nyang teungku-teungku nyang na di lam partai peugét berdasarkan nyang na lam partai, nyang teungku-teungku di luwa partai dum dan seterusnya peugét menurut kebutuhan, nyang kebutuhan bansa Aceh untuk mencari Aceh yang adil, makmur, sejahtera, yang berdaulat berdasarkan lagée cita-cita bansa. Nyoe nyang peureulée tateruskan uroe nyoe, geutanyoe hana peureulée saling kecam-mengecam baik deungon mandum konstitusi negara Indonesia nyang na di Aceh. Geutanyoe hana peureulée tameukaru-karu, tapi persoalan nyoe tetap tajalankan lagée peue amanah-amanah nyang ka geuamanahkan oleh para syuhada. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Nyoe mandum uroe nyoe, dan di sinoe keuseumpatan lôn hana lé lôn pakai lumbôi 0853 5314513111 nyan hana lé lôn pakai. Ha, kareuna peue? Sengaja lôn hana lôn pakai lé, nyoe lôn pakai ureuëng-ureuëng nyang fokus mantong beusama, lheueh uroe nyan lôn ajak keulileng keu ureuëng nyang ka peunah duek ngon lôn, ka peunah teupeue ngon lôn, ka peunah mupakat ngon lôn, ka peunah sharing ngon lôn, nyan kheueh lôn anggab ureuëng nyang lôn seulamatkan nomor HP nyan teuk. Jadi ureuëng nyang gohlom peunah duek ngon lôn, mungken lewat telepon, nyan makna gohlom geuturi lôn, gohlom peunah geuduek ngon lôn. Kareuna gobnyan akan geupeugah barangkapeue, nyang na sakét ulée teuh tateurimong haba telepon. Ha, tapi nyoe mandum, walaupun hana lôn sambong ngon droeneuh ilée seumeuntara, teutap pikeran lôn, até lôn keu droeneuh mandum lôn peubuet nyoe. Kon keu lôn, hana keupeuntengan lôn, hana keupeuntengan pribadi lôn, hana lagée nyang ka-ka lôn peugah, hana. Tapi lôn batasi nomor telepon. Na nomor telepon barô lôn uroe nyoe, hana lôn sipleuek lé. Kareuna ka seb watée lôn sipleuek baroe nyan, nyang jitamong le aneuk cuak dum. Jitamong aneuk-aneuk pengkhianat dum. Teunyata ureuëng-ureuëng nyang dari ureuëng nyang fokus nyoe malah le hana komentar, malah sigoe-goe telepon. Tapi aneuk-aneuk cuak nyoe walaupun hana jitelepon, jipeugét macam-macam bahasa jih. Jadi leubeh göt uroe nyoe lumbôi nyang awai ka lôn peupiôh, lumbôi barô lôn nyoe hana lôn jok keu mandum ureuëng, tapi ureuëng nyang ka duek ngon lôn barô jeuet cok lumbôi lôn. Ha, meunan cit seubalek jih lumbôi droeneuh nyang ka neuduek ngon lôn barô jeuet lôn cok. Jadi saban uroe nyoe. Jadi kon beumakna lôn batasi kareuna peue-peue, tapi lôn batasi ingin lôn saréng mandum tokoh peue sikureueng droe lagée wali beuntuk uroe jameun. Sikureueng droe ka sikureueng droe rakan ilée seumeuntara, tapi nyoe mandum peubuet untuk keupeuntengan bansa manjuta. Ha, oh, na 10, na 11, na 12, na 100, nyoe keuh seb dit na rakan ilée peubuet untuk keupeuntengan bansa, walaupun nyan mandum untuk keupeuntengan bansa nyang tapeubuet. Nyoe lôn lakée meuáh. 12 jaroe di ateueh ulée, lôn ka lôn tôb lumbôi sa-sa likot nyan. Ka lôn tôb baik WA dan seterusnya ka lôn tôb. Hana peue lé WA lôn, kon lôn ka gadôh, kon lôn ka meunoe, kon lôn ka meudeh, hana. Lôn teutap eksis, tapi lôn peugét cara laén. Nyoe teupaksa lôn peugét cara lagée nyoe. Seumoga seumantong na umu lôn, seumantong na udeb lôn, lôn akhiri udeb lôn di dalam peujuangan. Nyan neudeungoe basa lôn. Jadi cara nyoe meunurot lôn. Oh, cara na meunurot droe, lakukan meunurot droe laju. Jadi hana peue jak lé keucam-meucam uroe nyoe. Oh, cara Malik Mahmud, lakukan. Wali, silakan lakukan. Oh, cara Muzakir Manaf, lakukan, silakan cara lakukan. Uroe nyoe nyang peunteng geutanyoe, uroe nyoe geutanyoe adalah, nyang peureulée lôn harôh lôn peusampoe sinoe adalah bansa Aceh meusaboh droe nyang pike teuhadap peujuangan Aceh. Nyan nyang peunteng. Masalah laén teuseurah. Masalah ini teuseurah. Tapi uroe nyoe nyang masalah geutanyoe pike teuhadap peujuangan bansa, nyoe nyang wajéb tameusaboh droe teuh. Nyang laén teuseurah. Nyoe beumuphom bahasa lôn. Jadi kru seumangat keu droe mandum. Jadi aneuk-aneuk peungkhianat nyoe hana peue that lôn jaweueb daripada statement-statement nyan. Karena di aneuk peungkhianat nyoe nyang geuteupeue tok peuleceh, peuéléh gob, nyan nyang na bahasa aneuk peungkhianat. Hana aneuk peungkhianat nyoe peugah haba nyang göt, nyan hana. Nyan neumat bahasa jih. Nyang na mandum peuéléh. Ék boh ini itu, Ha, macam nyan haba ureuëng nyan. Maka uroe nyoe keutika geutanyoe tapike strategi laén lom, di jih nyang disebut peue nyan. Ék pra, ék ni, ék tu, ék pam, nyang na itu peue. Jadi, nyoe keuh bék teupeungaroh ngon ureuëng-ureuëng nyan. Nyan sabe diikuti ureuëng lagée nyan. Nyan diseutôt geutanyoe. Teutap, jak campu haba-haba nyang meubuat tanyoe leumoh. Padahai geutanyoe teungoh tapeurubah strategi nyoe, teungoh tapeurubah cara nyoe. Jih hana itu peue. Nyang itu peue untuk dipeuhanco, agar tanyoe bék beutah lé, tabicara teuntang Aceh. Nyoe keuh ciri-ciri aneuëk peungkhianat, aneuëk cuak, memang nyang dasar aneuëk nyang hanjeuet tabiarkan udeb di Aceh seubeutôi jih. Tapi hanjeuet tatunyok ureuëng-ureuëng lagée nyan. Ha, hanjeuet tatunyok ureuëng-ureuëng lagée nyan, teutap ureuëng-ureuëng lagée nyan, teutap dibela droe, karena ureuëng ka beukawan deungon ureuëng-ureuëng beukuasa, ka beukawan deungon ureuëng-ureuëng pihak-pihak nyang kira-kira jih ka na power. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Geutanyoe uroe nyoe, maté-maté tapeubuet, maté-maté taseumiké. Ha, nyoe bagi awaknyan hana iboh yum. Kenapa dianggap geutanyoe hana keukuatan? Begitu. Ya, maka oleh nyoe keukuatan rakyat tetap harus tabangun. Ha, keukuatan people power tetap harus tabangun, tapi dengan konsep yang berbeda. Ha, nyan nyang peureulée lôn peugah. Lôn lheueh uroe raya, insya Allah lôn keulileng. Lôn jak meurumpok ngon Muzakir Manaf. Lôn jak meurumpok ngon Malik Mahmud. Lôn jak meurumpok ngon peuté jajaran mandum nyan, hana lôn sebut satu persatu. Lôn jak meurumpok mandum. Kon awak nyang peureulée undang lôn. Lôn jak meurumpok awaknyan mandum. Lôn jak pertanyakan langsung persoalan Aceh uroe nyoe. Hana lé lewat, bicara lewat video, video hanya himbauan. Video hanya menyampaikan ideologi. Video hanya menyampaikan persoalan-persoalan yang harus tapeugöt bersama-sama. Jadi, uroe nyoe tetap harus tabangun komunikasi cara berkunjung untuk menyampaikan. Setelah tasampaikan u mandum persoalan gohlom na saboh keubijakan, gohlom na sikap, nyan mungkin tacok lom sikap laén lom. Nyoe nyang peureulée, nyoe harôh tarubah-rubah. Hanjeuet saboh-saboh cara, harôh beuleu cara. Nyoe tapike teuhadap bansa geutanyoe. Jadi dasar nyan keuh nyang lheueh peugah bak ureuëng droeneuh, nyoe hana treb. Saleuem peumulia lôn keu droe mandum lintas barat, lintas timu, lintas teungoh mandum. Mandum baik nyan keupada wali, keupada Muzakir Manaf sebagai panglima dan jajaran mandum. Nyan mandum lôn seubut uroe nyoe saleuem peumulia. Ha, leupas masalah bahan ka lheueh lôn peugah-peugah. Nyan leupas. Nyan hana tarek. Nyan teutap hana tarek. Nyang bék salah tu. Nyan teutap hana tarek beuh. Bék tu salah lom tu. Bék tu nyang na lam ulée kuto laju. Ha, nyoe teutap geutanyoe tapeugöt cara. Tabeubeda cara, tapi tujuan saban. Nyoe beuneuingat haba lôn. Cara beubeda, tujuan saban. Ha, meunyoe teupông, barangkapeue jeuet tapeugöt. Ha, nyang peunteng tujuan teupông ho. Ha, meunyoe tujuan teupông untuk tapeugöt timphan, ya bék tapeugöt seuleusoe, peugöt timphan. Ha, nyan nyang peureulée lôn peugah. Meunyoe tujuan teupông memang untuk bansa tu, ya bék tapeugöt untuk bansa laén, untuk bansa droe tu. Nyoe nyang peureulée, barangkapeue jeuet. Nyoe bahan ka lheueh takirém. Jadi dasar nyoe lôn sampaikan bak droe mandum bansa lôn, bansa Aceh uroe nyoe. Aceh milék geutanyoe mandum, kon milék keulompok, kon milék saboh-saboh, tapi milék geutanyoe mandum uroe nyoe peureulée tamusyawarah nyoe bersama-sama. Peureulée taduek pakat rayeuk bersama-sama. Karena uroe nyoe jeulaih Indonesia ka mengabaikan kekhususan Aceh. Walaupun nyan dasar bansa Aceh geutanyoe, tapi teutap uroe nyoe nyang ka takalon secara nyata bahwa Jakarta ka meuheuntikan pilkada bak tanggai 22. Ya, nyan tanggai 22 nyan ka dihentikan, nyan sinan momen. Momen geutanyoe tameusaboh droe tu, bahwa uroe nyoe tapike teuhadap Aceh peue nyang göt untuk Aceh. Nyang sangat peunteng peue nyang göt untuk Aceh. Oh, göt cara meunoe, lheueh taduek pakat ngon para ulama, maka akan tajalankan menurut ulama. Oh, göt meudeh, lheueh taduek ngon para ulama dan para tokoh, oh meudeh. Jadi, kon eunteuk neupeusalah lôn sidroe. Nyoe saban-saban tapike teuhadap Aceh. Nyoe uroe nyoe. Dari dasar nyoe, meunurot saran dan masukan baik luwa nanggroe Eropa, Australia, Sweden, dan Kanada, seterusnya, bansigom donya, geubri masukan, geuyue sampaikan nyoe. Meunan cit ureuëng dalam nanggroe, ulama muda, ulama, geuyue sampaikan lagée lôn sampaikan nyoe. Jadi nyoe kon beurarti saboh ambisi lôn, nyoe kon saboh misi lôn, nyoe kon saboh misi pribadi lôn. Nyoe geutanyoe nyang tasampaikan nyoe lah untuk mencari jalan keluar bersama-sama. Jadi nyoe kheueh nyang ka lheueh lôn evaluasi, harôh tacok sikap lagée nyoe. Jadi uroe nyoe sigoe treuk, saleuem peumulia keu droe mandum bansa lôn, bansa Aceh, baik nyang peutinggi-peutinggi GAM nyang ka cok damé. Ha, baik nyang ureuëng-ureuëng nyang ka pat mantong tinggai uroe nyoe, nyang hana lé meuikuti persoalan di Aceh, lôn saleuem peumulia keu droe. Dan mandum peutinggi-peutinggi bansigom donya nyoe, nyang na, nyang mantong eksis teuhadap Aceh, lôn kirém saleuem keu droe mandum, hana keucuali. Dan keupada TNA GAM, TNA inong, lôn kirém saleuem. Kru seumangat, kru seumangat keu droe mandum, lôn kirém saleuem. Meusaboh droe, meusaboh droe. Hana lé cara, hana lé cara, meusaboh droe tu nyang, nyoe keuh cara nyang göt. Nyoe keuh solusi untuk Aceh. Nyoe keuh nyang harôh tatumpuh uroe nyoe. Apapun resiko bersama-sama tu. Bahwa bansa Aceh uroe nyoe harôh tampil ateueh gaki droe. Hanjeuet ateueh gaki gob, hanjeuet ateueh peurintah gob, hanjeuet ateueh segala-gala macam. Nyoe meuingat. Maka jih setiap video nyang lôn peugah haba neusimak mandum. Bèk neudeungoe sikhan-khan. Neudeungoe mandum. Neucok keusimpulan. Barô taduek pakat untuk, walaupun hana lôn jok lé lôn telepon, pat nyang kana untuk latihan hana lôn taduek. Barô tapeugah haba nyang seusunggoh jih. Kiban nyang seubeutôi jih. Nyan barô taduek. Jadi peue nyang lôn peugah bak video, peue nyang lôn peugah bak nyoe mandum, nyoe harôh neupahami. Harôh neusikapi seucara positif. Uroe nyoe geutanyoe mandum bansa Aceh, mandum meusaboh. Hana lé, hana lé cara. Geutanyoe bèk lé tapeuleu lawan. Geutanyoe tapeubiet lawan. Uroe nyoe meuka tapeuleu lawan, akhé jih habéh watèe teuh. Hana meuteumé peubuet untuk keupeuntengan bansa teuh. Ha, karena dianggap nyoe adalah ka berbicara ateueh nama keulompok. Nyoe lôn peugah bak droeneuh sabe. Nyoe lôn lakèe meu'ah. Lôn lakèe meu'ah seucara pribadi lôn. Apabila na nyang hana meunarék ateueh haba-haba lôn nyoe, tapi bagi lôn Allah nyang sangat penting, rida daripada Allah. Nyoe nyang sangat penting bagi lôn. Peue nyang lôn peugah haba nyoe hana keupeuntengan lôn, hana keupeuntengan bansa. Karena di lôn sampai uroe nyoe lôn peugah, gohlom na lôn cok keupeuntengan-keupeuntengan droe ateueh keupeuntengan bansa lôn. Nyoe nyang lôn peugah sabe-sabe. Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh sabe-sabe, teuseurah cara neunilai. Karena ngon aneuk cuak, aneuk pengkhianat, nyoe teutap dinilai berbeda lom. Meunyoe baroe diyue peugah geutanyoe beumeusaboh, até tameusaboh ka ipeugah haba laén lom tu. Nyoe aneuk cuak, nyoe pengkhianat, nyoe nyang pengkhianat seusunggoh jih. Nyoe harôh neuingat. Watèe geutanyoe ka tameusaboh, ipeugah lom cara laén lom tu. Nyoe neuingat, nyoe ureueng-ureueng lagèe nyoe memang harôh tagaréh bak oi, tapi bèk neukheun. Ha, maka singoh lheueh uroe raya, barô taseumike keumbali beusama-sama, kiban langkah nyang göt, teutap harôh cok. Cicok harôh na tindakan, harôh na sikap, harôh na keureuja watèe. Hanjeuet lé hanya seukeudar untuk tahimbau-himbau. Nyang himbau jeuet himbau laju untuk meusaboh. Nyang peugöt tindakan, peugöt tindakan laju. Nyang peugöt sikap, peugöt sikap laju. Nyang penting demi keupeuntengan bansa Aceh, demi Aceh nyang damai, bèk na karu-karu lé di antara, bèk na deungon cara-cara keukerasan. Nyoe nyang sangat penting beuneupahami tujuan daripada até lôn peugöt video-video sabe nyoe. Beuneupahami, bèk salah-salah neupahami teuhadap setiap tapeugöt video nyoe, karena nyang aneuk cuak, aneuk pengkhianat sabe lôn seubut nyoe, nyoe nyang hanjeuet tabi peumeu'ah keu ureueng-ureueng lagèe nyoe. Keu ureueng-ureueng lagèe nyoe hanjeuet tapeumeu'ah, karena nyoe nyang peukaco keuadaan sabe-sabe. Nyoe nyang peukaco suasana sabe. Nyoe keuh syedara-syedara lôn uroe nyoe, lagèe nyoe mantong, Ha, hana lé bahan nyang jeuet lôn peugah nyang seulaén ka lheueh lôn peugah-peugah nyan. Nyan bahan nyang ka lheueh lôn peugah nyoe neuceureuna. Baik video dari sejak awai sampai uroe nyoe, neuceureuna. Nyang penting amanah daripada perjuangan harôh tajalankan. Amanah daripada syuhada harôh tajalankan. Nyan harôh penting. Karena uroe nyoe apapun kehidupan di Aceh, tanpa kehidupan bansa droe nyang beudaulat, hana, kon mandum nyan. Kon mandum nyan. Ha, nyang ka kaya-kaya, ha, simpan harta kaya nyan bantu untuk langkah perjuangan ukeue. Ha, jadi bèk jak peukaya cok keudroe kan, teutap lôn peugah kan. Hal-hal nyang ka lheueh lôn peugah bak video, maka jih makna nyang lôn maksud video nyoe adalah bèk sampai video-video nyang ka lheueh lôn jok bahan nyoe neuanggap salah, kon. Nyang beutôi, nyang peue nyang lôn peugah. Teutapi di video nyoe lôn peugöt cara laén. Konsep barô. Trik barô tapeugöt. Seumoga aneuk bansa teuh beumeusaboh, teutap geutanyoe beujuang untuk keupeuntengan Aceh. Nyoe nyang harôh neupahami oleh bansa lôn, baik nyang tinggai di luwa nanggroe. Di luwa nanggroe beupahami, droe tinggai di nanggroe freedom. Beurangkapeue jeuet neuprang hana masalah di freedom. Bebas. Tapi kamoe di dalam nanggroe, nyang ka tinggai di dalam nanggroe, watèe tinggai di Australia saban leubeh parah jeuet kamoe muprang lagèe tinggai di luwa nanggroe. Jadi uroe nyoe di uroe di luwa nanggroe peubuet deungon keukuatan droe di luwa nanggroe. Ya, nyoe nyang peureulèe neupeugah haba. Jadi, arti jih, uroe nyoe nyang kamoe di dalam nanggroe teutap harôh meujaga undang-undang daripada hukum Indonesia 100% nyang na di Aceh. Nyoe ka lheueh lôn peugah awai-awai. Jadi, arti bèk nak paksa kamoe peugah haba, bèk nak paksa kamoe beutindak lagèe tindakan droe di Eropa. Ha? Kamoe ka lheueh cit tinggai di Eropa. Kamoe ka lheueh tinggai di Australia. Ka lheueh tinggai cit. Ka meutu'oh kiban freedom di luwa nanggroe nyan. Ka meutu'oh. Kiban até tapeubeda hukum inan Indonesia nyoe kiban. Kan ka meutu'oh. Kamoe hana konyol até meucok saboh tindakan sinoe cok sikap. Tapi teutap nyoe meujadi bahan. Ingat, bahan nyang ka lheueh lôn kirém sejak nyoe, nyoe olah meunurot keubutuhan. Nyoe lôn ulang lom, meunurot keubutuhan. Nyoe nyang peureulèe lôn saleuem keu droe mandum kru seumangat. Hana lôn seubut sidroe peusidroe, teurimong geunaséh, respect lôn teuhadap ureueng-ureueng droeneuh nyang sabe ta-sharing-sharing, tamupakat-mupakat di dalam setiap peue nyang lôn peugah haba nyoe, nyoe keuh hasé mupakat ngon ureueng droeneuh nyang seubagian ureueng hana jiteupeue. Dikira nyang haba lôn nyoe murni dari haba lôn sidroe. Padahai nyoe hasé Tamupakat. Karena kalau lôn peugah lam setiap video, haba droen, haba lôn. Peue nyang droen pike, nyang lôn pike, peue nyang lôn pike, droen pike. Maka ata droen pike, ata lôn pike, lôn sampaikan mandum. Nyan ka lôn peugah-peugah nyoe. Tapi watée hase geutanyoe ban ka tatunda, bahkan hana meuhase, ka ipeusalah geutanyoe. Nyoe nyang teujadi sabe-sabe, nyoe keuh seubahagian lôn peugah, maka hana lé lôn kirém lumbôi handphone lôn nyang aktif. Ha, kana peue, han ék lôn teurimong cit haba-haba nyang jitamong untuk peugah droe peujuang, tapi su sibagai cungak. Nyan teujadi dum. Maka lôn batasi, keucuali ureuëng nyang ka meurumpok ngon lôn, nyang ka peunah teupeue lôn, nyan lôn kirém teuk lumbôi handphone lôn untuk takomunikasi. Tapi seumeuntara mantong na bak FB. Nyan pun FB akan lôn gantoe mandum. Akan lôn gantoe lheueh uroe raya, akan lôn gantoe mandum deungon FB barô, dan leungkap deungon barô, udeb barô, cara barô untuk tatumpu seumoga Aceh ukeue nyoe teutap Aceh nyang berdaulat, bermartabat, bermarwah dan seterusnya. Bék Aceh tateurimong peurintah di bansa laén. Bék Aceh meujadi Aceh bansa nyang lamiet nyang bék. Bék teujadi apapun deungon cara apapun nyang akan tatempuh nyoe. Nyoe bék teujadi. Ha, jadi bék salah paham dari setiap video nyang lôn peugét nyoe. Setiap seruan nyang lôn peugét nyoe. Bék salah paham oleh ureuëng-ureuëng droe, aneuëk para syuhada, aneuëk para ulama, aneuëk para peujuang. Meunyoe aneuëk cungak bah peugét peue-peue nyang pike keudroe. Ha, tapi meunyoe keu aneuëk para ulama, aneuëk para syuhada, aneuëk para peujuang, nyoe teutap lôn bi peumuliaan lôn keudroe seutinggi langét. Ha, seumoga geutanyoe nyoe bék sampai krek-krok, bék sampai peucah, bék sampai geutanyoe ék jipeuhadu domba lé aneuëk peucungak, lé aneuëk-aneuëk peucundang nyoe, lé aneuëk-aneuëk cungak nyoe, lé aneuëk-aneuëk pengkhianat nyoe. Nyoe nyang bék sampai teujadi, nyoe nyang sabe lôn hindar, kru seumangat keudroe mandum. Nyoe lôn seubut sidroe persatu, keunan nyang ka lewat hana lôn seubut, hana mangat até, tapi teutap keu mandum seucara jamak lôn kru seumangat keupada peungikot FB Syeki Gam dan seluruh bansa Aceh nyang mungken akan neunonton lewat video, lewat YouTube. Lôn ka lôn peugah lôn kon YouTuber, tapi na cit aneuëk cungak ipeugah lôn YouTuber. Lôn peugah lôn nyoe adalah lôn peubuet demi keu bansa, na ipeugah demi pribadi. Nyan aneuëk-aneuëk cungak peugah haba. Dan mandum seterusjih, saleuem peumulia keu droe mandum hana keucuali. Insya Allah lheueh uroe raya lôn akan lôn kunjungi, lôn jak silaturahmi ngon pihak-pihak mandum uroe nyoe. Lôn jak silaturahmi untuk jak peuteugas seucara teutuléh, seucara peue kheun non formal dan formal, seumoga Aceh ukeue beuna transparan, beujeulaih. Jadi nyoe nyang peureulée takeuneuk peusampoe mandum. Jadi bék na lé meungom-ngom, bék na lé meulamon-lamon, bék lé na meusom-som. Ha, jadi beuna saboh teugasan, nyoe kheueh hase tapeugah haba seulama nyoe, ka le that video nyang ka teupeugét, ka teusampaikan. Jadi hase daripada nyoe tapeusampoe bak aneuëk bansa uroe nyoe harôh na tindakan, harôh na sikap bahwa Aceh hanjeuet lagée-lagée nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Tapi deungon cara geutanyoe tameusaboh droe, tapeukuat droe teuh mandum, bék na lé saling keucam-meungeucam, nyang ka salah, teutap memang nyan lam até ka teupeue nyan ureuëng nyang peubuet salah. Tapi nyang beutôi bék tapeusalah. Walaupun hana takheun ureuëng nyang beutôi, tapi nyan peureulée takheun nyan beutôi. Nyang salah peureulée takheun, nyang beutôi wajéb takheun beutôi. Karena seumoga ureuëng laén nyang akan peugét salah akan geulakée meuáh. Nyang ureuëng nyang peugét beutôi akan beurgeurak beutôi laju-laju. Ha, jadi nyoe peureulée tabi peumahaman lagée nyan, seumoga aneuëk bansa uroe nyoe bék lé peucah beulah, bék lé dihadu domba oleh aneuëk-aneuëk pengkhianat. Nyoe nyang anti that bagi lôn. Dan nyoe anti that bagi geutanyoe. Asai ka lôn peugah aneuëk cungak, asai ka lôn peugah aneuëk pengkhianat, asai ka lôn peugah aneuëk peucundang, nyoe lôn teutap na emosi. Ha, teutap emosi, arti jih emosi nyoe untuk mengeluarkan energi positif. Seumoga geutanyoe nyoe bék teupeungaroh ngon ureuëng-ureuëng nyan. Nyoe nyang peureulée lôn peugah sabe. Saleuem sigoe treuk, nyoe siat treuk ka lôn tôb, seb siteungoh jeuem. Kru seumangat, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum aneuëk bansa lôn bansigom donya, khusos jih nyang di lintas timu. TNA GAM, TNA inong, bansigom lintas timu. Dari Teumieng, Peureulak, Idi, sampai troh keunoe Pasé, Lhokseumawe dan seterusjih, Bireuen dan Sigli, Pidie, Aceh, Pidie Jaya dan seterusjih. Hana lôn seubut kota satu persatu untuk ketinggalan. Ha, dan meunan cit lintas teungoh. Ha, dari Gayo Luweus, peue kheun Aceh Teungoh dan Beureunoe Meriah dan seterusjih, mandum bansa lôn hana keucuali. Dan saleuem peumulia lôn lom keu lintas barat, dari Aceh Tenggara, saban mandum, dari turun sampai keu Aceh Jaya, dan keu Sinabang, keu Sabang, dan Aceh Rayeuk, dan Banda Aceh sebagai kota bansa Aceh seucara sentral Aceh di Aceh. Nyan mandum aneuk bansa lôn kru seumangat keu droeneuh, lôn lakée meu'ah. Ya marhaban ya Ramadan, dan kemudian ketika meuhadab deungon Idul Fitri, meusigoe akan lôn ucapkan nyang saban, mungken hana peucaya lôn ucapkan inoe, karena watée mantong panyang. Jadi nyang sangat penting, peue mantong uroe, lôn secara pribadi, ateueh nama pribadi dan ateueh nama GAM, lôn lakée meu'ah bak droeneuh ketika na nyang hana saban pikeran lagée neudeungoe, karena mungken droe hana sajan lôn. Lôn lakée meu'ah. Mungken droe hana neuduek sajan lôn. Mungken droe hantom neupeugah haba, barô neucok handphone lôn lewat publik. Nyan kheun kon kamturi. Nyan lôn peugah. Meunyoe mantong neucok lumbôi telepon, nyan kon kamturi meunyoe gohlom duek. Barô neupeugah ka meuturi ngon lôn, ka neuturi ngon lôn, watée ka neuduek, watée ka peunah tajép kupi beusama, watée ka peunah tapajoh bu beusaboh meja, nyan nyang ka meuturi ngon lôn. Tapi nyang laén gohlom turi, barô geuteupeue lôn, gohlom geuturi lôn. Jadi nyoe beda. Meunan cit keupada syedara-syedara lôn mandum uroe nyoe, baik nyang ka neuturi maupun hana neuturi, nyang ka neuteupeue maupun ka neuturi, saleuem peumulia lôn, lôn lakée meu'ah keutika na salah lôn. Meunan cit nyang di luwa nanggroe, nyang peureté di Eropa hana mandum peunah duek ngon lôn. Nyang di Eropa hana peunah duek ngon lôn mandum. Ha, jadi nyan barô geuteupeue lôn lewat FB, barô geuteupeue lôn lewat pembicaraan-pembicaraan lôn lewat video. Nyan barô droe, tapi gohlom peunah duek pajoh bu saban, saboh bungkôh beudua atau kiban, nyan gohlom peunah. Gohlom peunah nyang ka peunah-peunah i luwa. Ha, walaupun na padub-padub droe ka na, hana mandum maksud jih. Hana mandum. Jadi nyang ka peunah-peunah duek sajan lôn kan, kan turi lôn, han akan geuteubiet su-su nyang hana göt. Tapi biasa nyang ureuëng hana peunah duek, nyang hana meuturi langsong ngon lôn, nyang hantom pajoh bu saban-saban, nyang hantom éh lam saboh rumoh saban-saban, nyan biasa nyan geukheun tanda gohlom geuturi lôn, barô geuteupeue lôn. Hana geuturi lom lôn, tapi kadang su geuteubiet peue-peue nyang galak aju. Nyoe kheueh ukeue. Uroe nyoe geutanyoe ban saboh aneuk bansa teuh mandum beutapahami. Meunyoe ka tameuturi ka sajan, barô mungken jeuet takheun keupada pihak-pihak teuteuntu keutika hana sisuai lagée peue nyang ka taturi. Tapi uroe nyoe kadang-kadang hana taturi. Gohlom peunah taduek, ka beurani takheun meunoe, ka beurani takheun. Nyoe kheueh awai-awai keuhancuran Aceh seulama nyoe. Jadi uroe nyoe tabeunah sekali, tapeugöt keumbali. Kareuna geutanyoe ketika geucapai saboh tujuan hana meucéh bagah-bagah. Kadang-kadang treb pih nyan adalah rida daripada Allah, nyan keuheundak Allah. Kareuna baroe ka lheueh tapeujuangkan 32 thon leubeh, teunyata hana masi. Dan keumudian uroe nyoe lheueh tapeujuangkan nyoe nyang teujadi lagée nyoe. Nyoe berarti kon keusalahan daripada lôn. Jadi nyoe harôh neupahami keusalahan daripada pihak-pihak. Nyoe pih hana lé tapeusalah-peusalah. Uroe nyoe kheueh mungken Allah barô geukeuheundaki, barô geurida geutanyoe lagée nyoe. Ha, gohlom leubeh daripada cita-cita geutanyoe. Mungken Allah akan geujok ukeue. Kareuna doa geurakan geutanyoe hana tapiôh-piôh, Allah akan geujok ukeue mungken. Nyoe meunurot peumahaman nyang harôh neupahami syedara-syedara lôn bansigom donya, bansigom Aceh. Ha, sigoe teuk keutika na ureuëng-ureuëng droeneuh nyang gohlom meuturi ngon lôn, neukheun keu lôn sapeue, neucaci maki lôn, neufitnah lôn, macam-macam, hana meudasar, lôn peumeu'ah keu droeneuh. Lôn peumeu'ah donya ngon akhirat, nyan ban beubaih droeneuh. Meunan cit keu rakan-rakan lôn nyang tinggai di Eropa, di nanggroe, dan pat mantong, nyang ka neuturi hana neuturi, nyang neukheun-kheun keu lôn, neufitnah lôn hana meudasar, lôn peumeu'ah. Lôn peumeu'ah keu droeneuh donya ngon akhirat. Ha, nyan ban nyang harôh tacok sikap uroe nyoe deumi bansa teuh Aceh nyang beumaruah dan beumartabat. Seumoga beuna solusi Aceh ukeue. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.